Hurian itu hatta dipakulingi debataro hita sadarion nama jauhon naung denggan saluhutna dipatupa ibana dangadong naso denggan dipatupa tuhatai jala sada siya kriteria na denggan diturpuhoni mah moloris sudi dapotan naung porsea dapotan alai naso porsea do petong dapotan ala boido denggan dihita secara subjektif mulai denggan diau dak polariko diho denggan alai yang go barita masa di turpuk tahun na denggan nabi nahen di Jesusi ima denggan tusudi uli tusudi dangadong na luangan alai ris dapotan basa-basa ni debata tui seris dapotan tuhala Israel naung porsea naung pinilit na gabi bangsona alai tonggo dapotan tu bangso sileban bangso parbigu ima dua contoh na diturpuk tahun sahalak siap boru-boru kanan sahalak nanengel dohok nangungu dua caon seduru ni halak Israel boru kanaan na di halak Israel dirajumi dak partohap di harajaun di debata jala dirajumi halak Israel do akka bangsoon bangso naramun bangso narumar naso masuk etongan di harajaun ni debata alai melo taingot do amwak kadamang do dainang sarana di Matius 5 di paro debatado udan tuak kana denggar roha do najaha roha di lehot do mataniari tu akana bonar doho na so bonar nang rohana di lehot do udan tuha kabibi rawamangun alai di lehot do nang udan tuertita na sorak merminggu do tita saluhu nei di bagasan asin rohani debata dang eksklusif haroron itu hatta Tuhan Yesusi debata na universal du ibana jala holong itu hatta Yesusi pe tonggo holong na universal dada holong na sektarian imana dinggani na berzulu di Tuhan Yesus di bahi ini hitape hamwak kadamang do dainang mulo dengkat saluhu na di bahi Yesus nang hitape di jo dotong laho mabahen akkanauli na denggan tu hita sama hita alai do tu akkadongan na sopor siaido pe dalam manugu na sida lam manadda di Kristus perdenggan basai napadua hon dia manadenggan di terpuk tahun hamwak kadamang do dainang khusus tu akan atoras odihon anak komu hokop anak komu asaro nasida zala porsea tu Tuhan Yesus taidar naking hamwak kadamang do dainang boru kananon halak perbiguon sada inainaon ro marsoba marsinggang tuzulu ni Yesus mangarangguton anak konna natongon di dodoni toddi na hodar pangod di horon ni sadaina natoras maradopon anak konna na didodoni hamamago di portibion dirajumi sada tanggung jawab nama cayuli siya nakanatoras maradopo nakaya nakon gari boru kanaan na soperseyai halak perbigwi soi nama pakok koponna tu boruna tu anak konna dai kollubi siani manyan hita kana persea di hatta Tuhan Yesusi mangarangguton
ngulun ya kaya nak kota na didodoni to dinahodar manang di zaman digital nuengon tupa didodoni akka todi zaman modern berhala modern naikon situgutan yang ruar siaragam ni akai dijohi talumowi akan atoras sumarihon nguluni anak kota asa dibagasa kahipason jala memiliki masa depan nauli na cemerlang merjahat tuhatani debata malum bodak danahiham wakadamang dohok dainang malum marhite-hite haperseao do persitutuan ni natorasna pakorhonna malum generasi muda di tonga-tonga ni keluargana ati behado bui torop generasi muda nuaeng siga partodionna zala ikosongon haperseao ni sada ina boru-boru kana nomalaho pamalupo ni di tonga-tonga ni tantangan zaman nata dupi holanon sehupamana trupuk tau nak kadamang dohot dainang tangi pato orang di trupuhon tu dia do hulai ngelau bapak ngi boru-boruon wasa holan omak ngaon hulai di bari tahun di trupuk tau asugari di hutanami di jaha trupukon tu badohonon nado sedang minum kopi amangilapo bapak nga jai holan omak nado lao tu Yesus lahum mebuan anak konai budaya paternalistik yang kadang kita agung-agungkan tetapi di teks ini tidak menunjukkan kesungguhan seorang bapak membawa anaknya dan di Papua nang moding bapak ngaitong di son holan inong ngaido di Papua naro madapot Tuhan Yesus marsinggang tujulun ni Yesus mangodihon anak konai ati behado tok sunggul-sunggul tuhita kaama na jujutat demi salam mulu marsahik boru urusan ni omak ngamay mulu songon naoto ngulun ni anakon ay tubuh ni boru aron dan isukun bapak nga doh among nga alay tupa mulu denggan nguluni mulu sarjanay denggan karizuni ay boru aron upang bapakmu margado bapakmu say matua bapak ngaima nagabi sitiruon nah alayang goison sunggul-sunggul tuhitaw ng akaama sotong gabi buni rohana laho makokop boruna nakpedibagasa nakka parsahito saat ito malum ng boru-boru na di songgopi tod di nahodari di na didok ngi boru-borui marhite-hite haborseonna lapatan na dang abat-abat hape zarak ruang waktu di Tuhan Yesus lahu patuduhon asin rohana alay ditikii pada saat pakatayon nai doh mangoloy boru-boru kanani di sido hamamalum ni borunay marhiti asin rohani Tuhan ta Yesus laho pamalupo ni bana dia malapatan non nang tunguluta sonari di dia pehita maringan do ingan natta bahir ngulunia kaya nakod dohot natoras alay marhite-hite tangi yang pakokopo ni natoras nai dang sudat Tuhan Yesus pamalupon na tapay di bagasan jarak na daw anak kota manang na di Amerika misalla manang na di Surabaya manang na di Irian manang na di Medan alay marhite-hite parsirangguton ni naturas na haporseon na terpamalung Tuhan Yesus dui sopola marnida jarak jonok manangdang bodo rata patudo sojolo hamwa kadamang do dainang isarani telepati penyembuhan jarak jauh walaupun tidak di tempat ayang goka dokter baik ko di pemalu ko di zamaro
ikut ditiok bo, ikut dipameluk bo. Tapi melebihi itulah Tuhan Yesus menyembuhkan, memberikan kasih karunia-Nya kepada orang-orang yang berseru kepadanya. Hamunak kadamang dohot dainang dimulai memang dak pitor dia oleh Tuhan Yesus pangiduan ni ina-ina nasian boru kananon. Ay dok Tuhan Yesus macai posi dang tamale honon si panganon na tudak danak lehono tuaka suka rohat taman dokon biangon atau apa lagi di gereja lapatan na kita sendiri pe hola madokon bisa daun ngamol sonima najisna besada di halak Israel sonima marwana idok Tuhan Yesus dang tamale honon si panganon siadak danak tuak kabiang sirana sezazer tuak kabisa dodo boru kananon alani ramun dia tong diduru ni bangso Israel atjugari ratu hita padohanon so iya pitahoy nga ningon rupane Makassar humah ho mangido do iban yan songoni ma alusmu tuiba hamunak kadabang dohot dainang patuduhon persitutuon ni ina-ina do taporsiona dang madele ibana dang macohot ibana dak tersinggung pakilalaan na dak sumurut ibana dang gabelao ibana manadikot Tuhan Yesus alai dok ibana do di bagasan serep ni roha idonian Tuhan alai biangipe dialang go aka na pinapisik-pisik kon ni dan hiditoru ni mezane manggobar hontoru ngirohana do kesungguhanna nasopola meila ibana dang adong be ibana harga diri demi anak konna nanang mangido hama malumon mako petaho harga dirina mako petahoi dietong ibana hadirionna alai dang mago dietong ibana hadirionna anggo dijulu di debata mangido-ido tuboruna na tongod di bagasan parsahitoni sunggul-sunggul do tuhita hamuak kadamang do dainang dingolutta si ganupari boy sa zodo ragam pangido atta naso pitor dioloy tuhani dingoluon di bukit detay dojo di dokon nang sipata di pabeda debata pangurupina alai boludung roti kina pitor tongosonna mondoi marsiranggut ibana ala dihaprose ibana danga dong nasia-sia mula marsiranggut doh tuhane tarsongo si jakopiru panido ibana do marsiranggu do suru-suruan debata di ai zabab tung naso jadi paluok ko Tuhan iya sojolo di pasu-pasu hoa dangi paksa ibana parzolo maju tua do tudak dana hidang ai namangido do iban dia mau memakai budaya antri mulut terjemahon dalam bahasa modern ini perempuan Kanaan juga mau antri alai pada akhirnya dia lui debatado pangiduan iban nama cai sodak bo Matius pitu ayat pitui MCK mulut wakadudul nomor bezu nidok mon MCK tapi jangan dibayangkan bagian belakang tapi supaya MCK-nya itu gampang diingat mintalah maka yang kau akan diberi carilah maka yang kau akan mendapat dan ketoklah maka yang kau akan dibukakan pintu bagimu. Hamunak kadamang dohot dainang napadua horroma muse di Sidon sada nanengel dohot nangungu. Buma jo tabayak kon molodung ro tuhita madapoton di siba natong nengella di sitong dohot ngunguna. Dang boy mabigi
madok ko si dohonon na pe dangadong buy bihama benom mangadupyo angwa maddo asura tadu pirazol masih songonon tumangkod na madohonot ta dakpola aku patabi ay tang buy berkomunikasi timbal balik sia-sia pakilalan mono pajupado jolma na songonon alai dina dibuan na torop tu Yesus ibana sadia pehon tangan na dang ditulak Yesus ibana alai tutu dibuat jolo tuna holib tuinganan na soding buasa dibuat Tuhan Yesus ibana tuinganan na soding ala dangolo tuhata Tuhan Yesus so force di tonga-tonga niya kanatorop ala na marsahiton do nabutu hama malum ni parsahiton dang polarikot patuduon na huasona asa kepe patar di tonga-tongan na humaliyang ay parhuaso do ibana jalamwal ni nasa huaso di bagasa diri na ay ibana domwal ni nasa huaso na dong disadok pertibiyon behama hamuak kadamang di baik Tuhan Yesus pamalupon matcay mura dizuluk komanin na zari-zari na tu si pareon na murana ya teh sa juluk go anggo di Tuhan Yesus mengukap aka si pareon anak-anak yang kalau mau juga pura-pura tidak mendengar suara mama atau bapak buka kupingmu dizuluk oleh Tuhan Yesus tajam mendengar dungi sabursik tizur do di bahani bana tu dilana baik kau mau sabursik tizuron alai sotung songon nadok sada opung di hutan nabi alah ya di bego sa tizuron bah berarti buiro mantap mo nin darupani ibahama tizurra tu pahopuna malum may amangin na rupadi hapi ng malum ay nga marsahi-sahi di bana di bagasan nguluna tapi bagi Tuhan Yesus apapun media yang ada dia berkuasa memakai itu untuk menyembuhkan Tuhan ludah Tuhan Yesus bukan sembarang ludah. Memang para ahli juga berkata bahwa dalam ludah ini kalau bersih memiliki enzim yang bisa mengalahkan kuman-kuman dalam diri kita sebagai manusia. Alai sotung gabe dot tanoni bah hutu juru ma Jehovah hinda rupane semalum saya dau maida. Tijur ni Tuhan Yesus doang guna badia na marhuaso dak tijurta jadi so tungga be masih tijuran hita sama hita aka ama doho ina holat tijur ni Tuhan Yesus soddo na marhuaso na mga bolokon na tu mga bolokon na sasahit siyan nguluni hita ka zolma hamunak kadamang doho day na do Tuhan Yesus hepata muka ma dangarong hape na so terukap huaso ni Tuhan Yesus sahit di tonga-tonga ning ngulutta di bahini nuaeng dangapala sahit na sumabigi dalam arti fisik alay molo tutu si tutu hita tong manangihon hatan itu hatai naikodoh nang rohata manangihon hatan idongan ukap rohan na toras manangihon keluhan ni ianak konna jalana konna pe ringgas manangihon keluhan ni natorasna jalahita sama hita marpinggol natakas tumangihon hui-hui ni akka dongan doh marnida akka hui-hui na sida dito nga ningulutta si kanupare di bahani nunga dengkas salu di bahet Tuhan Yesus diuka manang si malolong ta marnida dengga basana diuka manang si pareyota tumangihon hatana
doho lomo ni rohana si ulahonota. Hamuna kadamang doho dainang. Didok Tuhan Yesus di ayat na parpudi 36 doho 37 dipopai akan atoropi unang pabuah-buah tuhalak. Ano maksud na sa sitonga. So tunggay betaro ano dang rikok bepabuahon. Alay sa sitonga na Tuhan Yesus, kalau engkau memberitakan itu bukan demi hormat kemuliaan bagi Tuhan, tetapi engkau geser menjadi kemuliaanmu, tidak penting. Ala sipata do olo zolma nang berbarita tu Tuhan Yesus, hape dala nang Tuhan Yesus sinay kon gabe dipasangap, asa gabe dirira do di paulo-pulo di tonga-tonga ninggolo. Alay Roma na toropido dison lam diorai lam di baritahon. Zolma nang makilala hamamalum ni Tuhan Yesus na denggan na binahin ni Tuhan Yesus tuibana tungso terhutam ibana pamanganna so mamaritahon barita haluaon so mamaritahon hamamalum dohot denggan basa binahin ni Tuhan Yesus dito nga ningolutta. Hita pe, ang godunggo tahilala dengan basa ni Tuharta tu hita. Hamamalu pinasa ni Tuharta tu hita. Dengan basana dohot asin rohana. Tukso terbaik kita. So mamaritaho ni. Tung diorai petaho. Alayang gua kena perusea ikon lam di baritahon. Jala ima tong nadinggan di turbukta. Di bait Tuhan Yesus na dingkat tu hita jala hita be barita honota manang guarna marhite-hite gulumit ningolutta marhite-hite pakkatayota na dinggan na labo dalam mamasu-masu marhite-hite kinerjata akan na dinggan di kantor gay bembay nakaproduksi na umuli di dia pehita maringan mabuan hadumaon kesejahteraan di tengah-tengah ni usaha di dia hita maringan di tongani masyarakat nang di tongani keluarga tapi Tuhan tama mamasu-masu hita saluna.